Hi guys, welcome to Inverse. আজি আমি কেইটামান লজিক্যাল ৰিজনিং আৰু ম্যাথমেটিক্সৰ সাম আমি কেইটামান কৰিব বিচাৰিছোঁ। এইটো আমি কৰি আছোঁ ফ্ৰম দ্য চেম্পল পেপাৰ্ছ দ্যাট আৰ এভেইলেবল অনলাইন, ঠিক আছে। আৰু চেম্পল পেপাৰৰ যোনবোৰ লিংকবোৰ আছে মই ডেছক্ৰিপশ্যনত প্ৰভাইড কৰি দিব পাৰিম আৰু পিন কমেণ্টতো থাকিব, ঠিক আছে। এণ্ড ইফ নট দেৰ দেন আপুনি আমাৰ টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপটো জইন কৰিব পাৰে, য'ত আমি ৰেগুলাৰলি চলিউশ্যনছ আমি পষ্ট কৰি থাকোঁ। এণ্ড এইটো চেনেলত আমি ৰেগুলাৰলি যেতিয়ালৈকে এক্সাম কণ্ডাক্ট নহয় তেতিয়ালৈকে আমি ৰেগুলাৰলি সামছ different types of sums আমি produce কৰি থাকিম, ঠিক আছে। okay, so আজিৰ দিনটোৰ কাৰণে আমাৰ first question, that is a wheel can cover a distance of 22 kilometers in 1000 rounds. The radius of the wheel is what? So এটা wheel আছে যোনটো 22 kilometers travel কৰিব পাৰে, 22 kilometers travel কৰিব পাৰে in 1000 rounds, মানে 1000 বাৰ ঘূৰি কিনে 22 kilometers এইটো travel কৰিব পাৰে। so এই wheelটো radiusটো কিমান হ'ব? So basically it's like 1000 rounds যেতিয়া travel কৰে, মানে 1000 বাৰ যেতিয়া ঘূৰে wheelটো তেতিয়া 22 kilometers to travel কৰে, right? so এবাৰ ঘূৰোতে কিমান travel কৰিব? that is 22 by 1000, correct? so 22 by 1000 kilometers travel কৰিব। so এইটো ভ্যালু কিমান হ'ব? ফ্ৰেকশন যেতিয়া আমি কৰিম, তিনটা জিৰো আছে, so ইয়াতে যোনটো ডেসিমেল প্লেসটো হ'ব, okay, let's do it again in that way, 0.022 kilometers, okay। যেহেতু তিনটা জিৰো আছে, ডেসিমেল প্লেস যোনটো ইয়াতে আছে হেতু তিনটা প্লেস স্কিপ কৰি দিব, আৰু ইয়াতে এটা যেহেতু দুটা নাম্বার আছে আৰু এটা নাম্বার আমাৰ লাগিব, তো 0, ৰাইট। এইটো যোনটো আমি নৰ্মালি যোনটো ডিভিজনটো যোনটো কৰিলো আমি এতিয়া, এইটো বেসিক্যালি এটা ক্লাস 8 বা 9 লেভেলৰ ডিভিজন আছিলে। এইটো আমি শিকিব পাৰিম ইন আৰ মাষ্টাৰ ক্লাছ কোৰ্চেছ, যোনটো লাহে লাহে আমি ফ্ৰী ফৰ এভৰিবডি আমি লাহে লাহে লঞ্চ কৰিম, অ'কে। চ' 0.022 কিলোমিটাৰ্ছ। চ' এইটোক আমি মিটাৰত কনভাৰ্ট কৰিব লাগিব, বিকজ যোনটো ৰেডিয়াছবোৰ দিয়া আছে এইবোৰ চব মিটাৰত দিয়া আছে, দ্যাটছ ৱাই উই হেভ টু কনভাৰ্ট দ্যাট দিছ ইন মিটাৰ। তো মিটাৰত কনভাৰ্ট কৰাৰ কাৰণে 0.022 ইনটু 1000 কৰিব লাগিব, তেতিয়া ডেচিমেল প্লেচটো যোনটো ইয়াতে আছে, যিহেতু তিনিটা জিৰ' আছে 1000ত, চ' তিনটা ডেসিমেল প্লেসেস এনেকে স্কিপ কৰি গৈছে, আৰু 22 মিটাৰ will be the radius, sorry, the মানে এবাৰ ঘূৰোতে মানে এটা ৰাউণ্ডত ইমানখিনি ঘূৰিব। চ' এটা ৰাউণ্ড মানে কি হ'ব আপুনি চাওক, ইয়াৰে পৰা এনেকে ঘূৰি যেতিয়া ইয়ালৈকে পাব, চ' that will be one round, right? চ' এইটো বেসিক্যালি কি? Going around the circumference of the circle. So going around the circumference of the circle is 22 meter is actually the circumference. It actually circle to circumference. So 22 meter is nothing but the circumference, that is 2 pi r. So this is the formula for the circumference of a circle, or it whole formula. So 22 meter equal to 2 into 22 by 7 into r, right? এতিয়া টু মেক দ্য ক্যালকুলেশন সিম্পল আমি কি কৰিম, এইটো 22 ডিৰেক্টলি কাটি দিব পাৰোঁ। কিয়? টপ দ্য নিউমাৰেটৰ্স অফ both the sides can be crisscrossed and the denominators of both the sides can be crisscrossed. নিউমাৰেটৰ সাইডৰ বস্তুখিনি আমি ক্ৰিছক্ৰছ কৰি দিব পাৰোঁ, ডিনমিনেটৰ সাইডৰ বস্তুখিনি আমি ক্ৰিছক্ৰছ কৰি দিব পাৰোঁ ভেৰি ইজিলি। আমাৰ ওলাব লাগে ৰেডিয়াছ, ইয়াতে কি বাকী থাকিল? ইয়াতে এটা 1 থাকিলে, ইয়াতে 2/7 ইনটু r বাচি থাকিলে। 7টো আমি কি কৰিম, 1ৰ লগত ওপৰৰ 1টোৰ লগত ক্ৰছ মাল্টিপ্লাই, 2টোক তলৰ ডিনমিনেটৰ লগত ক্ৰছ মাল্টিপ্লাই, নাথিং। দ্য ৰেডিয়াছ উইল বি 7/2। 7/2 কি আনচাৰ ইয়াতে আছে? নাই। বেসিক্যালি এইটোক আমি আকৌ ফ্ৰেকশ্যনত কনভাৰ্ট কৰিব লাগিব। 2 1 2 2 3.5 the 7 to 3.5 meter is the correct answer. 3.5 meter, yeah, option number D is the correct answer, okay. I hope you guys have understood what I have tried to say, right? Next question, okay. The ratio of the number of boys and the girls in a school of 720 students is 7:5. So how many more girls should be admitted to make the ratio 1:1, right? So কৈছে যে ল'ৰা আৰু ছোৱালীৰ ৰেচিঅ'টো 7:5 ইন আ স্কুল, এণ্ড টোটেল নাম্বাৰ অফ ষ্টুডেণ্টছ যোনটো আছে এইটো হ'ল 720, অ'কে। বিফৰ দেট আমি 1:1 কনচেপ্টটো বুজি লওঁ, কি 1:1 কনচেপ্টটো কি হয়। 1:1 কনচেপ্ট ইজ নাথিং বাট 1:1 ডিভিজন কৰাৰ পিছত তেতিয়াই ওলাব যেতিয়া নাম্বাৰ অফ বয়জ উইল বি ইকুৱেল টু নাম্বাৰ অফ গাৰ্লছ। মতলব ফৰ এক্সাম্পল 1000 ষ্টুডেণ্টছ আছে এটা স্কুলত, চ'
যদি number of boys is 500 and number of girls is 500 ঠিক আছে then যেতিয়া আমি cancel out কৰিম তেতিয়া answer to 1 by 1 or 1:1 তেতিয়া গৈ হে ওলাব ঠিক আছে there is no other option যত আমি 1:1 বেলেগ ভাবে পাব পাৰো ঠিক আছে so basically the number of boys has to be equal to the number of girls তেতিয়া গৈ হে এটো বস্তু possible হ'ব so in this case also number of boys is 7 and number of girls is 5 so it is not possible for a 1:1 ratio to happen here so hetu a question je kiman khini swali aru add koribo lagibo to this number so that the number becomes equal to the number of boys and the ratio becomes 1:1 like I have explained today right okay let's proceed with the sum theek hai I think আপোনালোকে context to বুজি পাইছে সামৰ কেনেকৈ কৰিব মানে what is the idea of the sum okay excuse me right so এতিয়া 7:5 like 7 is the number of 7 is the ratio for the number of boys right so 7x will be the number of boys তো যেতিয়া আপোনালোকে ratio দেখা পায় হেতু যদি কিবাকে নম্বৰত কনভাৰ্ট কৰিব লাগে you have to do nothing just add an x multiply an x with it this gives you the number of boys similarly 5x gives you the number of girls so the number of boys plus number of girls দুটাই তো মানে কাউন্টারপার্ট আছে so number of boys plus number of girls আমাক কি দিব 720 students right 7x plus 12 5x is 12x right equal to 720 x को अकेले करना है keep x here 720 divided by 12 I think यहाँ लोग अपना लोग बुझी पाइसे 12 ones are 12 12 6 is a 72 60 होगा to answer right okay so number of boys or formula की है 7x right 7 into x or value की मान 60 6 7s are 42 and 420 number of girls की मान 5x 5 into 60 that is equal to 300 I hope इमान खिनी आप लोगों के बुझी पाइसे okay now tell me one thing जे किमान खिनी more so how many more girls so किमान खिनी more girls हम ऐड कोई बोलेगो so that the ratio becomes 1:1 right আমি আগতে বুঝালো যে যদি রেশিও 1:1 কৰিব লাগে তেনে নাম্বার অফ বয়েজ যদি 420 নাম্বার অফ গার্লসও 420 হ'ব লাগিব তেতিয়াকৈ কাটাকুটি কৰি বস্তু 1:1 ওলাব ৰাইট সো কিমানখিনি মোৰ ছোৱালী আমাৰ এড কৰিব লাগিব টু মেক দিস হ্যাপেন তো 300 প্লাস আই গেস 120 যদি মোৰ গার্লস ওলাও আমি তেতিয়াকৈ রেশিও তেতিয়াকৈ নাম্বাৰটো 420 ইয়াতে হ'ব 420 ইয়াতে হ'ব হয় না যদি আমি 120 ইয়াতে প্লাস কৰো ঠিক আছে now so kiman khini swali 120 so the answer should be 120 option B correct answer etwe hobo lage right I hope you guys have understood what I've tried to say theek hai okay next okay so the pie chart okay question develop down kori disu moi okay the pie chart shows the expenditure breakup of a company for a given year. The angle subtended by the tax segment is 450. Okay. What is the angle subtended by the tax segment? So, each of the segment is a tax. Etu kiman khini angle yate pie chart to subtend korise. Etu bostu to amar ulabo lage yate. Okay. Kene ke ulam? Firstly, apna lokok ma eta bostu kobo bisarisu je total angle of a pie chart that is 360 degree you have to keep this thing in mind okay okay so moi eta bostu dekha pai asu je in order to find this thing na ki mankhini angle subtend korise only for the tax department apnaloke 450 plus 500 120 ebu gute khini numbers ok add koribo lagbo tetia go he apni eta meaningful result eta pabo but the thing is ki iman khini jodi ami add koi thaku na amar tar beshi time na base ঠিক আছে হেতু কারণে যদি কোশ্চেন পেপারটো ফর্মুলেট কৰিছে আমাৰ কাৰণে এটা ধুনিয়া এটা বস্তু অপৰচুনিটি আমাক এটা দি দিছে কি দিস
this part, the HR part. HR part to actually apni suppose HR part is 90 degrees actually. ठीक है sir. So जेहेतु HR part to 90 degrees, then what we can say is कि the HR, right? So 500 x equal to 90 degrees, which means कि 500 into some number will be equal to 90 degrees, right? माने कि ये जो 500 to जो आसे HR और it whole value for this particular strip into some number ठीक है, that is common for all the whole thing is actually equal to 90 degrees. So x equal to 90 degrees by 500 is 0 cancel. So basically 9 by 50 is the ratio again, ठीक है, to find out the angles, মানে angle of measurement উলোৱাৰ কাৰণে এটো হল আমাৰ ratio. আমাৰ কোনটো angle উলাব দিছে, the angle subtended by the tax segment উলাব দিছে, tax segment আমি angle উলাম কেনেকৈ উলাম চাওক, nothing, tax segment হেতু কিমান আছিলে 450 আছিলে, 450 into like in this particular formula 450 into x shall give us the angle. So 450 into x key etu case actually x whole 9 by 50 actually, this shall give you the angle. Now let's see, is 0 logot it 0 cancel, 5 1 is 5, 5 9 is 45, around 9 into 9 gives you 81 degrees. Have you understood? মোৰ হিসাবতে আপোনালোকে বুজি পাইছে, যদি আপোনালোকে বুজি পাইছে do comment down that yes you have understood, ठीक है, and 81 shall be the correct answer. Option D has to be the correct answer. মই যোনবোৰ questions লোৱাৰ চেষ্টা কৰি আছো, all these questions are unique, these questions are very different, ठीक है, বহুত বেলেগ বেলেগ টাইপ অফ কনসেপ্টস এইবোৰ বস্তুত ইউজ হয়, যেনেকৈ ফৰ এক্সাম্পল আপোনাৰ টোটেল এংগেলৰ কনসেপ্ট, লাইক এংগেলছৰ কনসেপ্ট, ৰেচিঅ'জ, fractions and all these things mix up hoye ase gotekhini. So it is, and also graphical representation, it's all mixed up, ठीक है, so that আপোনালোকৰ এটা all in all এটা idea হৈ যায় কি কেনেকৈ এইবোৰ সামবোৰ approach কৰিব লাগে, right? Okay, next question, probably the last question for today, that is, in a school with 10 teachers, one retire and immediately a new teacher of 25 years join. As a result, the average age of the teacher reduces by 3. The age of the retired teacher is what? So junto teacher retire hoye gese tor age to ki etu amar ulabo lage. Very nice. Okay, ami eta kaam korim, average age of a teacher mane before this new teacher joined, ঠিক है, etu ami x thoi diu. So average age কিমান হ'ব লাগে for 10 people, এটো যদি এটা মানুহৰ এভাৰেজ হয় 10টা মানুহৰ এভাৰেজ কিমান হ'ব, 10x হ'ব, ৰাইট, for 10 people. ওকে, এটো বস্তু আমি মাথাত থব লাগে এটো, ঠিক আছে. ওকে, so let's do the sum now. Okay, so আমি এভাৰেজ কেনেকৈ ওলাও, এভাৰেজ আমি ওলাও যে the total age by the number of people, হয় না, টোটেল এজ বাই নাম্বাৰ অফ পিপল দি আমি এভাৰেজ ওলাম. অ'কে, ইমানখিনি চাগে আপোনালোকে জানে, ঠিক আছে. নাও টোটেল এজ আমি কেনেকৈ ওলাম চাওক, এই ৰিটায়াৰ্ড টিচাৰটো যেতিয়া মানে যোনটো টিচাৰ ৰিটায়াৰ হৈ আছে, আফটাৰ শ্বি ইজ ৰিটায়াৰ্ড নতুন আৰু এটা টিচাৰ এটা সোমাই আছে, ঠিক আছে. তো বেচিকেলি দ্য নাম্বাৰ অফ টিচাৰ্ছ ইজ 10 অনলি, ইট ইজ নো ডিফাৰেণ্ট, দ্য নাম্বাৰ অফ টিচাৰ্ছ ইজ 10, ৰাইট. অ'কে, চ' লাইক উই ছেড কি 10টা টিচাৰৰ এভাৰেজ এজ আপোনাৰ 10x ধৰি লওক, ঠিক আছে. যোনটো টিচাৰ ৰিটায়াৰ হৈছে তেওঁৰ এজ ফৰ এক্সাম্পল আমি y ধৰোঁ, ঠিক আছে. তো 10xৰ পৰা মানে 10টা টিচাৰৰ পৰা এটা টিচাৰ ওলাই গৈছে এণ্ড ডেট ইজ 10x মাইনাছ y, ঠিক আছে. বাট এটা টিচাৰ ওলাই গৈছে আৰু একচুৱেলি এইটো 10টা টিচাৰৰ এজ, ৰাইট, দিছ ইজ দ্য এজ, এইটো এটা কোৱান্টিটি, এটা এজ, আৰু এইটো সেই ৰিটায়াৰ্ড টিচাৰজনীৰ এজ, ৰাইট, তেওঁৰ এজ. চ' যেতিয়া মাইনাছ কৰি দিছোঁ আমি, তেতিয়াহ'লে এতিয়ালৈকে কিমান টিচাৰ্ছ বাছিল, 9টা টিচাৰ বাছিল. চ' 9টা টিচাৰটো একচুৱেলি নহয়, আৰু এটা টিচাৰে জইন কৰিছে হু হেজ এন এজ অফ 25 years, ৰাইট. চ' দিছ ইজ দ্য ইকুৱেশ্যন ডিভাইডেড বাই দ্য টোটেল নাম্বাৰ অফ টিচাৰ্ছ দেট আৰ দেৰ, একচুৱেলি এইটো 10, কাৰণ কি এতিয়াওতো 10 হৈ আছে চাওক, 10x একচুৱেলি দ্য এজ যোনটোত এই ৰিটায়াৰ্ড টিচাৰ মেমজনীৰো এজ আছিলে মাইনাছ কৰিলোঁ, তো কিমান টিচাৰ্ছ বাছিলে ইয়াতে, 9টা.
9টা প্লাছ আৰু এটা টিচাৰ তুমি এড কৰিছে 25 চ' টোটেল কিমান হ'ল 10টা টিচাৰ হৈ গ'ল ডিভাইডেড বাই 10 কুৱেশ্যনে কৈছে যেতিয়া নিউ টিচাৰ of age 25 years joins as a result average age of the teacher reduces by 3 so average age যদি আমি x ধৰো তেনেহলে reduces by average age হয় যদি আমি x ধৰো তেনেহলে সেই average age to reduces মানে কি minus 3 লিখি দিব লাগে বাস ইমানটোহে আপোনাৰ ইকুৱেশ্যন এটুক যেতিয়া আপুনি সলভ কৰিব আপুনি y ৰ ভ্যালুটো ওলাই ল'ব পাৰিব and yeah that is the question let's do it 10x wait clearly মই লিখি দিও right so 10x minus y equal again plus 25 right equal to 10 to মই cross multiply কৰিলাম with x minus 3 তো 10 into x minus 3 হ'ব correct so 10x minus y plus 25 equal to 10x minus 10 into 3 will be 30 right 10x লগতে 10x to cancel হৈ যাব right 32 ইপিনে আহি যাব plus 30 হৈ যাব আৰু minus 5 to হিপিনে গুচি যাব so 25 মই minus বোৰ মানে manage কৰিব চেষ্টা কৰি আছো sorry plus নহব equal to minus 5 to ইফালে গৈ plus y very nice so addition কিমান হ'ব এটোৰ 25 plus 30 will give you 55 so y equal to y কি আছিলে y was the age of the retired teacher or age asle to 55 years hobo lage 55 years ase niki option A is the correct answer right so with this sum মই আপোনালোকৰ পৰা alvida lo bisarisu ঠিক আছে and যদি আপোনালোকৰ ভাল লাগিছে the whole video then মই বিচাৰো যে আপোনালোকে subscribe কৰি দিয়ক to the channel and বহুত ভাল লাগিব if you guys subscribe to the channel and এনেকুৱা interesting আৰু নতুন type of sums আৰু হেনকা যদি explanation আপোনালোকৰ ভাল লাগে then আমাৰ ভিডিও কেটা share কৰিব with all your friends যোনে Assam direct recruitment দি আছে এবাৰ and আপোনালোকক সবকে all the best from my side and এনেকুৱা ভিডিওস আপোনালোকে পাই থাকিব and thank you for watching and I'll see you guys in the next one bye